pozdrav ljudi, Kido ovdje, dobrodošli u novu epizodu Hunger Gamesa. Sa nama je ponovo Johnny HD. Ćao, čao. Ajde Johnny, gdje si Johnny? Eno vidim Gdje si bal. bre? Jesmo mi? E, banana. Banane. Znači mora da pobedimo kao u prošloj epizodi, da ih oderemo, jedno sam ja bio umro, ali nema veze. Jedemo djecu. Jedemo džetsu bre, Fallout mapa buraz. Joj, ovaj lik u meni. Ja sam, mene je puni. On je u meni. Buraz, idemo na spawn, nađemo sword i pičemo iza nas, može? Važi. Okej. Nemoj mi pokupiti čest. Me usro chest, buraz. Ništa nisam našao. Pa normalno da nisi bolj. Ovo me targetuje neki lik. Ajde iza. Lik me neki targetuje. A gdje si ti, jesi iza mene? Da, buraz. Buraz izgleda da je lik iza mene. Imaš sword? Stone sword. Nice. Imaš viške sword? Evo ga ovdje chest. Imam i supicu, to sam ja pokupio, tu je bio stone sword. Imam i supicu, imamo i lotalo začaranje se meni učinu. Fuck. Imaš sword? Imam brate stone. A za mene, buraz? A ne. Viđam. Ajde. Idemo, tu ti ima dosta chestova. Imam ja wooden axe, Ali ništa to, to ne deluje uopšte. Ko da ga udaraš rukom, buraz. Velja Games, sam u vodu. Kako sam smotano, kliznuo sam se brate na... Uklizna si se, nubar. Buraz. Opa, čest. Još chestplate mi fali i... Ne trebam, imam ja chestplate, gold. Evo ga chest. Sin, osam si Meni treba gold chestplate. Drži ovo. Dajmo kako se gore popet, buraz. Imaš li A nam janu? se sad popet. A imaš li janu? Ako može. A ja nam gore spapnem. Aj vam. Jes popio ovaj chest? Nisam tu da brate. Evo ga, to. Koji buc imaš? Ovo je odličan brate. Jer ti treba biftek brate. Čekaj, gdje si ti, buraz? Evo me u neku kuću sad kupim čest. Ajde, dođi vamo, malo prije da smo bili. Stani da pokupim čest. A, vidim te. Koji buc imaš? Kožne? Koža. Evo, sad ću ja dati gold. Ajde, živiti ja. Dođi vam. Stan tu. Imam već gold, imam gold. Aj vam, aj Opet napolje. biftek, brate, šta je ovo? Svinjoholj, brate. What the Ovo je fuck? nisam pokupio. Šta imam? Stik, brate. Flint. Aj vamo ima, mislim, 2 ili Dođi ti 3 vam. Čak sam da uzmem onda Samo čest. da nas border ne ubije, brate. Ne može to biti border. Idemo vamo. Buraz, muva mi zajebava. Gdje si ti? Od onog česta pa si išao dole, ali tako? A vidim ti gdje si. Vamo, kupi čestove. Joj bre, samo bre, ovaj oklo bre. Gdje si? Pobacam ova sranja. Čekaj da nađem negdje stone sword, buraz. Što sam bacio jabuku? Ne. Čekaj, sve će doći. Jesu ono likovi tamo? Ja sam kod... Nemam Optifine. Dođi vam. Ja stižem, nemoj sam te ubiju, molim te. A imaš ti dobar mač. Nemam mač, imam Imam stone. 100 max, brate, evo ti. Imam ja stone axe isto. Buraz, koje pantalone imaš? Čekaj, tebi to ništa ne treba. Supply drop, 249. Evo ga ovdje, evo ti. Gdje? Evo ga ovdje, evo ga lik. Buraz, help. Eto me. Gubit ću ga. Još jedan. Još jedan buraz. Gdje si pobjegao? Jesi ti u vodi? Da. Samo daj da ove likove malo... Da se razbežu malo pa da uzmemo supply. Brate, imaš strele. Nemam buraz. Daj. Aj ti uzimaj supply, Evo ga lik, sad ću ga ja ubiti. Nemoj da se odvajiš od mene. Ne odvaji se, bud tu. Ubit ću ga bre. Nek leži Zgubi. tamo, ko je. Sad ću idem po supply. Evo ga neki lik, buraz. Pada supply bre. Znam bre, tu sam ja kod supply.
Imam ga. Šta imaš? Diamond helmet i Diamond leggings. Daj mi Diamond Helmet, brate, ti imaš Diamond Leggings, daj, brate, Drži, molim. drži. Ću, imaš neki chestplate, brate. Ne. Dođi vam. Evo imam kožni. Bilo kakav. Evo ti ga. Oh my god. Beži To je to. odatle, sad će svi doći. A, brate, Idemo da bio Diamond. vamo preko su likovi. Ajde idemo po njih. Mada ih sjebem ko matu diskreću. Brate, daj da nađemo neke likove malo spipijamo, što ovdje nema ništa Buraz. Da, brate, dođi vam. Ovdje je Vamo su. negdje border Buraz. Pa vidim ja, vamo je preko iza kuće, dođi vam. Igram na 1.8, ali ne vidim border Buraz. Evo ga Stone Sword. Gdje si, Yes. bre ti? Ujoj, ja rekao evo ga lik. A to sam Imaš luk, strelu, bre. Imaš samo strelu. ja. Imam samo luk Buraz. Meni strelu treba. Imam i ja luka kuću bašti, brate, ali... Gdje su treba mi likovi? strelu. Brate, ako mi ovaj game puknemo, aj o. A, fishing rod. Ja, grudice. Lik. Dođi vam, dođi. Brate, boost. Dođi kod mame. Dođi. I boost. Koji sam mu hidao. Ajme, boostaj Buraz. Pa boostam te. Jo, ja sam se zajebao. E, to. Ne. Ja mi ima još jedan lik da dolazi. Ne, Se jebo. učinilo. Daj ovog da ubijem. Ti si dead, my son. Ti si last hit. Tebe ubijem, idem začaram Stone Swordić. Ne, Ubio Tora. sam ga ja. Tomačko. Bravo. Eto ti ovo. Chestplate ili imaš? Eto ti ovo. Chestplate. Eto ti, dao sam ti chain Buraz. Sine. Mi smo najjači. Sine E, idem ja da začaram Diamond Leggings. Evo taman ovdje neću. bude. Uzet ću Stone Swordću da začaram, bit ću pametan. Sharpness, yes. Koliko experience imaš? Čuješ? Imam još jedan. Imaš jedan jebika. Imaš fishing, imam ga ja. Evo. Dobri, zašto? Puni se čestvi za 15... Ajme na spawn. 10. Eli! Znaš gdje me odbaci čovjek? Nemaš mi tu ubije, molim te. A, popio je neku supicu na to. Ja sam misli tebe. Ne, dođem, ajde. Aj, pusti ga ide u minus spawn. What the fuck? Šta je bilo? Evo lik, leđa. Leđa Buraz. To Buraz. Tako to radi. Svak čast. A, to ima strele. Daj da začaram strelu, brate. Ajde, luk valjda jebem. A, to isto. Gdje to? Vidim. Ga, brate. Čak da ja začaram. Ja Daj samo. mi da leggings. Kublizirani Dobro. border. Imaš možda neki helmet, nešto tako? Imam, ako ti treba iron jedino. Ne treba mi iron. 392, Buraz, to je ovdje. Evo 390, ti bre iron helmet, bre. 392, aha. Evo ti bre iron helmet. Evo. 392, to je tu Buraz. A, brate, evo 300. ga border, sa svih strana mi nam dolazi. Beži Seriš? border, dođi vam. Čekaj, ajde. Dođi vam na kuću. Idemo na spawn, ajde. Stižem, ajde. Čekaj. Hrana. Zaj vamo idemo kupimo čestove, Buraz. Aj, mislim da je pokupljeno. Ništa nisu pokupili, Buraz. Brate. Joj, supply nam pada, Buraz. Vidi ovo, pun čest jebate. Može. Šta znaš? Pun, brate. Pa znam. Pa sve ostavi. Eno ga lik. Ovdje je supply, Buraz. Dođi vam, brzo. Deli. Eno ih tamo. Pusti, ja ću i sa strane, sa strelom, u stvari, brate. Lik ima Diamond Sword, pa se duka. Moj si. Pazi. Ubio sam ovoga. To- To ti si ga ubio, bre. Diamond Sword začarano 3825. Idemo Brate, ga imaš ja. strele, brate. Imam 16. Daj, brate. Imam začarano. Čekaj samo da nađemo To oklop je ovo začar. bura sve začarano, brate. Šta je ovo, lepti?
Jesse. Aju. Brati, kako sam ga skinuo. Još jednog lika da nađemo. Izvolite, 16 strela. Još jednog lika da nađem i da ga ubijem u buraz. Border jebate. Sad ćemo ga da sabije border ovdje. Ajde pusti ga meni da ga skinem sa strelom. A neću, moram ga ja. Evo ga. Pravda ti TNT buraz. Tebe će TNT ubiti, neću. Ja ga skidam sa strelom. Pusti ga meni. Ja sam ubio. Nema ga ubiti, molim. Da ga pogodio. Tako je bre. Banana won the game. Idemo bre, kakva pobjeda. Daj sliku. Ej, ne veze. Znači ljudi, to je bilo to što se tiče ove epizode. Hvala vam što ste gledali. Bacite like, share, subscribe za još epizoda. I to je bilo to. Vidimo se u sljedećoj. Ćao.